They're talking about the alleged corruption of the BJP. If there is a university for corruption, then Prime Minister Modi will be the chancellor of that university. Ukrainian thermoelectric plant. Apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji laga khobor hoi dibo. Poila ase, ekta RBI laga report hisab te koa ase, Gen Z will be the poorest generation of all, ena koa ase. Matlab, generations majo te sobse dukhia generation tu hoile Gen Z khan hobo, eneka hoi ase. Jawan chukri chukra khan, Gen Z khan tu 1997 para 2012 majo te janam kuria bacha khan ke koi Gen Z. To RBI laga report hisab te koa ase, ja olop sal te India te credit cards laga dues khan, credit card te para saman loi kena, na hoile credit card te para poisa istimal kurina na dirai kena dues thakia, baki thakia, etu tu hoile yearly 30% para uthi ase, ena koa ase Indian youth majo te. Aro buy now pay later laga transaction bi 21% para uthi kena ase, ena koa ase, aro uthi ase, eneka hoi ase. Etu credit card tu koa nishina bank para apni ke interest free loan dia nishina ase, 50 days tak tu. Etu piche te tu interest charge kure, 50 days piche te apni terabo pare nai koile. Apni la account te poisa na thakile bi apni credit card istimal kurina saman kinibole pare ase, na hoile cash limit bi thake, cash bi olabole pare ase. Credit card aro debit card taijon laga difference tu, debit card tu hoile kuntu moikhan ATM card koi thake, etu tu apni la account te poisa thakile hi istimal kuribo pare, apni la account te poisa thakile hi olabo pare. Hoile bi credit card tu apni laga account te poisa na thakile bi bank para ekta limit diye, apni iman use kuribole pare koina, iman tak tu apni account te poisa na thakile bi istimal kuribole pare, etu koa ase. To etu nishina te para istimal kurina derabole na pare tu bishi hoi ase koa ase Indian youth majo te. Aro buy now pay later tu hoile etia apni logot poisa nai hoile bi etu moina kinibi aro aha moina poisa thakile dibi, ena koina dia nishina, baki para dia nishina, eneka la koa ase. To aji kali Indian youth khan para etu bi bishi istimal kuri ase, ena koa ase. Aro estate laga prices khan tu hoile aha laga sal khan te bishi uthi jabo, ghor laga, mati laga poisa khan dam tu bishi uthi jabo, bhara khan bishi uthi jabo. Etu nimite Gen Z khan takhan future te takhan la family banai na ja time te bishi financial challenges khan face kuribo koa ase. Etia nishina Indian youths khan jaise koile, eneka koi ase. Yate report te koa tu Gen Z khan sob dukhia hi thakibo, dukhia hoi jabo, eneka nahoi. Hoile bi etia laga trend hisab te jaise koile eneka hobo koa ase. Etu nimite moikhan financial knowledge bi thakibole aro poisa management janibole bishi dorkar ase. Apni noksa dikhibo pare etu tu hoile aji India laga social media, internet pura te phelai ase aro etu la opor te manu khan bishi charcha kuri ase, likhia baji kuri ase. Etu ekta likhia sai na bishi manu khushi pai ase, bishi manu la chehra te smile, khushi pa laga ani dishe, eneka manu khan internet te likhia baji kuri ase. Etu tu hoile ekta student para ekta teacher bishi bhal hua opor te essay writing te likhi na ase koa ase. To etu likhia sai kena aro etu bacha para tai laga teacher describe kura laga sai kena bishi manu internet te likhia baji kuri ase, wish kuri ase. Kash, sob teachers etu nishina thakishe koile kiman bhal, aro sob students etu nishina teacher ke deserve kure, eneka manu khan likhia baji kuri ase. Hindi te para likhi na ase hoile bi English translation hisab te, "We like all our teachers, but our most favorite is Bhumika ma'am, who tells us very good things, teaches us and loves us a lot. May all teachers be like our ma'am, so children will study with joy." Aro last te, "I love you, Bhumika ma'am," eneka likhi na ase. Etu bacha para likhi na ase, moikhan sob teachers ke khushi pai, morom kure. Hoile bi sobse bishi khushi pa aro moikhan para morom kura tu hoile Bhumika ma'am ase. Kile koishe koile, tai para moikhan ke bishi bhal bhal kotha koi diye, shikai diye, bishi bhal para moikhan ke shikai, aro tai para moikhan ke bishi morom kure, eneka likhi na ase. Aro tai para koa ase, sob teacher tu hoile tai nishina, moikhan laga ma'am Bhumika nishina thakishe koile bishi bhal ase. Aro etu nishina thakibole dibi, thakibi, eneka tai wish kura la ekta likhi na ase. Koi ase etu nishina sob teachers thakishe koile bacha khan tu bishi khushi para study kuribole, puribole paribo, eneka likhi na ase. Aro last te etu teacher ke bishi morom kure, eneka likhi na ase. Etu likhia laga sai na manu khan bishi khushi pai ase. Etu nishina teacher thakia tu kiman bhal aro student khan kiman lucky ase etu nishina teacher pa tu, eneka. Etu nimite teachers khan na hoile teachers hi na hoile bi moikhan leaders khan hoile bi eneka bacha khan nijor laga disciples khan, followers khan khushi pai dibole kam kura tu bishi blessing ase. Aro tai la life te kiman impact hoi, etu te para moikhan janibo pari ase. Report hisab te koa ase, Guwahati tu hoile world's second most polluted city hoishe ena koi ase. Etu Guwahati te pollution thake toh hoile main tu waste burning, vehicle emissions aro construction dust pra ase ena koi ase. Letera khan jola laga thunga bia kuntu olai etu, gari te pra thunga ola laga aro ghor khan ki ki bana te pra kuntu dust thunga olai, letera olai, etu pra hawa bia kurishe koi ase. Aro Guwahati toh hoile world's second polluted city ase enaka koi ase. UN climate chief pra dunia laga leaders aro dunia sob logote warning dina koi ase, climate change howa la opor te moikhan aji kam kura nai koile, etu ke rukhabole koshish kura nai koile, action lua nai koile, dunia te climate catastrophe ahibo ena koi ase. Climate change hobole ase, climate change hole etu nishina hobo koi ase eneka koa tu nahoile climate change howa eneka effect hoi ase koa tu moikhan video khan te, movies khan te, likhia te dikhi thakishe, puri thakishe. Hoile bi moikhan Nagaland bi etia toh experience kuri ase moikhan climate change howa laga toh. Poila pra hoi thakibo pari ase, hoile bi 2021 pra lui kena moikhan bishi bhal pra dikhi ase climate change howa pra kineka moikhan logote impact hoi ase. Etu Nagaland laga alag alag jaga te barish nagiri na dhan bijina olai lobole naparia hoishe. Pani pura suki jaishe. Etia extra gorom bi hoi ase. Unseason te barish gire. Recently bi Peren te kiman bia para barish para girina ghor nahole dhan bijen sabji khan bia kurishe. Etu khan sob climate change howa para ase. Adani Group para world's largest renewable energy park toh hoile Gujarat te banai na ase koa ase. Paris te kuntu thaki ase etu para panch bar guna dangor ase eneka hoi ase. Dunia te sobse dangor renewable energy park toh hoile Gujarat te banai kena ase eneka hoi ase. Ekta study kura ase janibo parishe koa ase, bacha khan 3 sal 4 sal thake time te, particularly 3 sal koa ase etu la study hisab te tu 3 sal nishina thake time te kun khan baba para lui kena alag alag activities te engage kure, play kuribole, kotha kotha tahan ke lui na khilibole, bajan khile laga, tate baba para mili na khilibole, buri na dikhabole, lesson shikabole, kisim kisim eneka te baba para lui kena shika, baba para lui na activities te involve kura khan bacha khan toh hoile tai dangor hoina 5 sal, 7 sal ena atam te academics te bishi bhal perform kure koa ase. Puribole te bishi bhal hoi koa ase. Dusra bacha khan compare kura time te. To baba khan para bacha khan 3 sal, 4 sal ena tha time te lui na khilibole, shikabole etu tu bishi dorkar laga koi ase. Kuntu Delhi laga Chief Minister ED khan para dhuri na ase, etia bi jail te ase. Hoile bi koa nishina etia tak tai convict hua nai, tai hosa para galat hoise hua nai, etu proven hua nai, etu para tai jail te thakile bi Chief Minister tu tai hi ase. To eneka te Delhi Cabinet Minister Atishi para allege kura ase, BJP led central government para Delhi te President rule anibole koshish kuri ase, tahan bhitor te para planning kuri ase, eneka koa ase, hosa para anibole ase na nai etu sabole la kotha ase. Apni khan noksa te dikhibo pare etu tu aji manu khan internet social media te share kura baji kura ase. Kuntu te Pakistani manu ekjon para tu hoile koi ase, PM Modi para tu hoile Pakistan logote atom bomb thake nimite bhoi kuri ase koina. Pakistan laga atom bomb ke bhoi kuri ase koina. Nuclear bomb kuntu koi etu nishina koa ase. To etu interview loa manu para tai ke hudi ase. Hoile bi tahan logote etu para bi khatarnak aro bishi missiles khan ase ena koa ase. Hoile bi etu manu para jawab dina koa ase. Hoi tahan logote thakibo pare, etu para bi bishi missile thakibo pare ase, bomb thakibo pare ase. Hoile bi tahan logote mujahids khan nai, moikhan logote bishi mujahids ase ena koishe koa ase. Mujahids etu khan kun khan jihad kuri thake, tahan manu ke morai kena murishe koile jannat heaven te jabo, sorgor te jabo ena bhabi kena nijor ekla bi mili kena muri thake, alag alag terrorist attack khan te etu nishina koa ase. Etu nishina bishi ase ena koa laga manu khan social media te bishi share kura baji kuri ase. PM Modi para aji Udhampur rally te koishe koa ase. Etia kuntu tahan para Jammu and Kashmir te para Article 370 hatai dishe. Judi Congress khan para pare koile tai dare kuri ase, challenge kuri ase Congress khan ke. Aro Jammu and Kashmir te Article 370 tu restore kuribi. Aro anibo parishe koile anibi eneka tai challenge kuri ase. Aro PM Modi para tu hoile jaldi hi Jammu and Kashmir ke statehood dibo aro assembly election lobo eneka koishe koa ase. Aro kuntu ajikali Congress aro alag alag opposition laga parties khan leaders khan para koa nishina BJP khan para 400 seats paishe koile Constitution of India puli kuri dibo koa ase. Etu opor te PM Modi para jawab dina koishe koa ase. Judi Baba Ambedkar tai ahile bi, kun para Constitution of India likhishe, etu manu ahile bi Constitution ke abolish kuribole naparibo. Kile koishe koile Constitution tu hoile government laga Gita, Quran aro Bible ase eneka koishe koa ase. Hoile bi koa nishina etu tu opposition laga leaders party khan pra hi koa nahoina, BJP laga alag alag neta khan pra, politicians khan pra 400 seat aise hoile constitution change kuribo eneka koa. Aro India te ki ki hoi ase ja 5-10 saal te, etu hisab te manu khan charcha kuri ase, sabole la kotha ase. Etu bar bi BJP led government hi olabo na, na dusra India, INDIA laga opposition laga alliance khan mili na kunu BJP ke girai dibo koise, etu girai dibole ase, sabole la kotha ase. Defense Minister Rajnath Singh pra tu le koi ase, 2024 laga election piche te Congress khan tu le dinosaurs khan nishina extinct hoi jabo koi ase. Kuntu janwar bishi anokha laga janwar dangor dangor thakia dinosaurs dunia te pra nathaki hoi jaise, poila thakise hoile bi khotom hoi jaise. Etu nishina Congress bi etu Lok Sabha election piche te harai jabo eneka predict kuri ase. Tai koa pra hobo ena nahoi, hoile bi tai etu nishina koa ase. Apni khan dikhibo pare etu la video tu hoile ajikali Tamil Nadu te upcoming Lok Sabha election age te bishi unique protest kura laga ekta dikhibole pari ase. Kuntu te scan kuri na sabi koina likhi na ase. Aro tate scan kurise koile BJP khan pra corruption kura, PM Modi pra kharab kura, kishim kishim bishi likhi na ase koa ase. Important important points khan, electoral bond te pra etu poisa bishi kamai lua, dangor sahab khan laga loan maaf kuri dia, kishim kishim corruption kura laga likhi na ase ena koa ase. BJP against te eneka unique campaign kura laga tu hoile dikhibo pari ase. Etu la opor te internet social media te manu khan Tamil Nadu khan tu hoile dimag ase, intelligent ase eneka likhia baji kuri ase. Unique etu nishina tahan protest kura laga opor te. Italian police pra 22 years laga French maiki ekjon abandon kura laga church te murina thakia paise ena koa ase. Tai logote ekjon mota bi milise koa ase hoile bi etu mota tu pa nai, harai kena ase eneka koi ase. Ajikali TikTok laga ekta challenge kuri ase koa ase. Etu time te murina thakia laga paise koa ase. Kopal bhal ase, India te tu TikTok bon ase. Etu thakise koile India manu khan bi kuribole ase. Aro kishim kishim ki ki bishi hoi thake. To etu nishina abandon kura laga, manu nathakia hoi ja laga, etu te tu hoile Satan thakibo, eneka laga atma bia thakibo, eneka laga te manu khan jai na sa dikha, etu nishina laga challenge kura, tai eneka church use nakurina phira la church te khusia tu tate bhitor te murina paise koa ase. Ja 2 hafta nishina India aro China majo te bi koa nishina muk lage ba jurna gorom hoina ahi ase. Ena time te ek din age te PM Modi pra bi koise, India aro China majo te jhamela hua tu bhal pra dialogue pra kotha kurina resolve kuribole koshish kuribo lagibo na. To jakali China pra koise, tahan etu ke note kuri ase, tahan bi etu hisab te approach kuribo koina. China laga report hisab te ase koi, China aro India tu hoile border dispute opor te progress kuri ase, age jai ase, mon milai mili kurina bhal pra resolve kuribole rasta te jai ase eneka koise koa ase. Japan laga Prime Minister Fumio Kishida tu hoile US te ase, US Congress, US Parliament logote address kura time te koise koa ase, apni khan nijor elake doubt nakuribi, dunia pra apni khan ke lagi ase, apni khan pra dunia ke lead kuri ase ena la tu hoile koise koa ase. Aro kuntu Iran pra Israel logote attack kuribole warning dina ase, ji ji hoile bi attack kuribo koi ase, kiman dangor attack kuribo, Iran aro Israel bi larai shuru kuribole nishina bi khobor ahi ase. Ena time te India laga External Affairs Ministry pra tu hoile Indians khan ke Iran aro Israel te ajikali najai thakibo koa ase. Etu nishina laga similar France pra bi Iran, Lebanon, Israel aro Palestine te tai laga citizens khan tu hoile najabi eneka warning di ase. Khobor hisab te koa ase, Ukraine te shanti ani dibole nimite Switzerland pra high level international conference host kuribole ase koa ase. Kineka kurina Ukraine te shanti ani dibo? Russia aro Ukraine taijon kineka ceasefire ani dibo paribo? Etu la opor te kotha kuribole high level international conference ase koi, tate India ke bi invite kurina ase ena koa ase. Aro Ukraine laga sobse dangor largest power generating plant ke bi Russian missile pra urai dina ase ena koa ase. Apni khan video te bi dikhibole pari ase, urai dia piche te etu halat hoina ase koa ase. Electricity generate kura laga koa ase. To bishi manu aro Ukraine te alag alag jaga te electricity nai eneka koi ase. Israeli army khan pra claim kuri ase, jakali Thursday te tahan pra Hamas laga financer Nasir Yakub Jabir Nasir ke morai dise ena koa ase. Hamas khan ke poisa pra modot di thakia manu ekjon ke bi mari kena morai dise koa ase. Aro report hisab te koa ase, 6000 nishina Indians khan, India manu kam kura khan, specially tu mistri khan kobi, construction la kam kura khan, labour khan tu hoile Israel te jaldi hi punjibole ase ena koa ase. Etu moina aro aha moina, April aro May majo te iman hajar Indians khan Israel te kam kuribole jabo ena koa ase. Israel khan tu larai kuri ase, etu nimite kam kura manu short hua nimite India te pra lobole kotha kurina ase. Etu hisab te jabo koa ase. Apni khan dikhibo etu la video tu hoile bishi mon dukh la ekta ase. Social media te manu khan bishi mon dukh kurina likha baji kuri ase. Yate moikhan dikhibo pare tinjun bacha tu hoile tai khan laga baba ama bi muri jaise ase. Tai khan tinjun hi bachise. To Eid kuntu Muslim khan ekta bishi khushi pa laga din manaise. Etu time te bi tai khan tu tai laga baba ama muria cemetery te jai kena boha, kandi kena boha dikhibo pare ase. Aro ekjon manu para eneka media person para jai na koa time te dangor wala tu bishi kandi ase. To tai ke encourage kurina eneka mon dangor kuri dibole kotha koa la bi yate moikhan dikhibole pari ase. Etu hi nahoi koa nishina moi poila para video bi dikhai na apni khan ke koi dina ahi ase, destruction soa nohole baba ama nathakia hoija Gaza te bishi Palestinians khan eneka baba ama pura muri jaise, kunba tu nahole khandan pura lilam hoi jaise, kunba tu khandan te ekta hi bachise, eneka bishi hoi kena ase. Aji laga khobor iman tak thakishe, moi apni next video te log kuribo. Apni khan sob manu bishi hushar kurina prarthana kurina thakibi, aro moikhan nale nimite aro dunia nimite narukhi kena prarthana kuri di thakibi. Kok nalem.